Panas-panas dimakan. Lu nggak percaya? Kalau lihat-lihat apa dong? Lihat gua mata gua jangak aja. Mati angguran. Mati, lu mau kubur. Suwe banget lu. Udah nyetir. Emang kagak lihat itu ketahuan emang gituan? Emang gua tahu. Lagi tahu-tahu dipadugin. Segala gini-ginian dia taruh di sini. Hah? Dengar. Hati-hati. Kalau emang nanti begitu gua panggil Pak Bogel keluar, lu atur sasar. Sasar. Atur Sasar siasat. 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 Kalau Pak Bogel gua begitu bebelit-belit dia melintang, masuk. Samber, geblogin mukanya. Dari tangkep dong. Maksudnya lu masuk dalam, periksa di dalam apa yang ada. Beres. Ya. Ya, ya. Assalamualaikum. Ada orangnya. Nah itu nyawa. Yang nyawa setan. Nah, yang punya rumah bukan? Enggak ada orangnya tapi nyawa. Lah iya, namanya ada. Apa dia ngomongin? Waduh, bener. Rumah saya disarangin ginian. Emang gua wale. Pakai disarangin ginian. Waduh, ini. Barisan. Go. Tuh, Iya. yang kanan. Ge. Emang barisan toh. Mungkin kedatangan saya ini menjadi Apa ya? Asip. Enggak lancar nih ngomong sama lu. Maksudnya sangat menjadi kaget untuk Bapak datang saya ke sini. Ya, ilah sangat juga, kaget juga. Apa ini maksudnya? Saya perintah Pak Lurah sebagai utusan dia ke sini, maksudnya kayak Lenong Leon ya. Oh, ini saudara ini setelannya ya? Sekali emang baju. Oh. Jadi begini Pak Bokir, di kelurahan ini lagi sibuk, ada sesuatu yang saya cari. Kenapa sibuk di kelurahan? Salah. Datangnya kemari. Salah ngomongnya ayah. Ayah. Bagaimana Biar. Begini. Ya, jangan dah. Tasan bungkem. Persoalannya saya datang Tiga. bertiga, nah, bertiga, ame bawa bodong, ame maling, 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 maling. Emang maaf ya, Bokir. Emang dia ini agak lucu, mulai lucu, Bang Bokir. Sama maling. Saya mau periksa Rumah Pak Bokir. Sampai rumput. Ah, rumah Pak Bokir. Jadi, Begini, di kelurahan ada satu musibah yang sangat berharga. Iya. Jadi stempel Pak RT tuh sangat hilang. Ya, sangat hilang, hilang, sangat hilang. Nggak sekolah ya? Orang kalau nggak sekolah ketahuan, dia melayu tinggi juga. Iya. Ketahuan juga. Kayaknya nggak pas gitu Bang Bokir ya. Iya. Asal ngomong lidahnya nyangkut sama gigi. Jadi barangkali ini bukan saya menyangka Pak Bokir sebagai orang yang terkaya di sini. Iya. Barangkali saya akan periksa terutama ruangan Pak Bokir. Tunggu dulu. Iya ya. Stempel ada yang mana sih? Di kelurahan. Kok bisa lari kemari? Oh, bisa aja. Bisa. Yang namanya Maling. Nah, maling kan bisa aja ditaruh, diumpetin di rumah Pak Bokir. Apa sih dianggap maling? Oh, bukan. Itu stempel harganya berapa sih? Ya sebetulnya sih nggak beli, tapi berharga bagi orang kelurahan Pak Bokir. Jadi Sebab saya ini yang dikatakan untuk menjadi pelatua. Iya. Pelatua. Iya. Syarat lu. Jadi mau diperiksa sama Pak Bokir. Permisi ya. Tunggu dulu. Mau masuk ke dalam? Iya ya. Mau meriksa di rumah saya? Ah, Iya, Pak. Boleh, tapi sebelah dulu saudara. Lah, emang mau ngambil apa ya? Apa? Saya curiga dong. Oh, betul. Ansip diperiksa. Bisa aja kalau menjalankan saya, stempel taruh di kantong, nyampe di sana ada. Oh, Betul. Nah, Curiga tuh. Oh. Mata gua dipencet. Betul. Silakan. Hati-hati. Numpang-numpang di dalamnya. Memang ini sangat Sangat menjadi pemikiran saya sebagai petugas, Pak Bogir, apabila satu kesetempelan ini tidak berhasil, mau tidak mau saya menjadi beban untuk bertanggung jawab, Pak. Ini dia. Ini dia ada. Pak Bokir nggak boleh mungkir. Nih, stempel. Ini mah berhenti minum es, tolong. Agak kena stempel. Ayah, cepat! Kalau ada, Pak Bokir juga nggak boleh mungkir. Bisa Pak Bokir dibawa ke kelurahan. Saya bersedia. Ini Pak Bokir bagaimana? Nggak sesuai dari pembicaraannya. Ini. Ini buktinya ada, Pak Bokir. Bagaimana mungkir? Siapa yang bawa ke sini? Ini. Saya nggak tahu itu. Jangan bohong dah. Ya kan? Suruh siapa, perintah dari mana? Ini barang sudah boleh bungkus. Ternyata Pak Bokir mau jual kemana ini barang? Dihukum nih Pak Bokir. Stempel bisa lompat kemari. Loh, kenapa tidak? Silakan. Barangkali anak-anak bawa ditaruh dia nggak tahu Di ya. mana adanya, Pak? Di atas meja. Kita. Ini apa? Masa ini stempelnya begini? Waduh. Ini di mana adanya, di mana? Emang nggak diperiksa di dalam, Pak, itu? Ini ada yang jongkot, gua comot aja. Bagaimana? Betul? Ada di sana? Kagak ada. Betul nggak ada, Pak? Nggak ada. Kalau gitu saya percaya sama Pak Bokir. Bahkan diri ini artinya Pak Bokir orang yang sangat baik untuk menjadi orang. Kalau gitu saya permisi aja, Bokir. Maaf saya ganggu Pak Bokir. Oh, besok balik lagi ya. Ya, kalau ada waktu. Ayo kemari aja yang lagi. Nggak apa-apa. Permisi, Bokir. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya, dia juga tamu. Bisa dibawa, oi, oi, nggak dibawa. Nah, ini tadi yang ngakuin. Waduh. Oh, ini punya siapa? Darah ini. Maklum sama lengotan. Iya. Panas banget. Panas banget, Tur. Panas-panas dimakan. Lu nggak percaya nih, lu cobain. Ih. Romannya nggak percaya lu. Oh, Roman nggak percaya. Nah, bekas gigi dia gua kasih gua. Lu ya pakai ngelawan, ya telan aja ngapa sih? Lah iya. Paling muntah. Bisa begitu nih. Nggak percaya Romannya. Baba kan udah tua, ya kan? Iya. Nggak usah lagu dibanyakin. Uban bikin, lu tumbuh semua apa belum? Bisa. Gua mah uban bukan sembarang uban. Uban genit, Mali. Kalau uban genit, Mak. Hah? Ada satu, paling banyak 5, 10 udah paling banyak. Kalau gua? Lo ini mah semua. Lu jangan salah paham. Sebab yang genit keluarnya berebut. Lu barisan. Dia pengen keluar, dia pengen keluar, udah merotok kayak toge. Wah gitu laki-laki. Ya! Wah, si bodong. Nih, Li, habisin, Li. Tuh, nih, Li, gua nih udah capek Capek muter banget. sama bodong. Waduh. Nyari stempel nggak ketemu. Jadi udah ngerasa capek sekarang? Lu bisa ngambek doang. Gua ngambek wajar, gua pimpinan. Kalau perlu gua beranding dua-duanya lu sekarang. Dah! Kata stempel nggak ketemu, gua modar, Li. Bikin malu. Apa sih tugas lu? Diperintah sama orang? Hah? Dititipin apa? Dititipin stempel, jaga di kelurahan, jangan sampai terjadi. Tiba dititipin stempel aja gua udah pakai hilang. Baru dititipin duit jutaan. Ya orang mau nggak ngurus stempel, nggak ngurus duit dia kalau mau lagi apes ya apes aja. Nah sekarang yang dicari ke sono pada nggak ketemu. Apa alasannya pada? Ya kan gua cuman tinggal makan doang ya dong ya. Jadi tinggal makan. Masa gua tinggal makan ini makannya apik banget. Gua kata Nur ikan banyak banget. Anak kembung kagak dimakan. Dasar, makanya awaknya kurus juga begitu. Makanya. Itu anjuran dokter. Nah, anak kembung mah harus dimakan gurih. Makanya. Lu baru gila kali ya. Masa gua suruh makan anak kembung? Nggak mau. Yang ada di laut. Anak kembung bocah lelep. Nggak mau disuruh makan. Lu pikirin bagaimana dia? Anak kembung pocel. Pocel. Kira-kira mertua gua kalau gua kampak mati gitu, Nur? Gua rasa kagak. Kenapa? Kenapa? Sekarang ya, ini kalau sampai nggak berhasil stempel Pak RT, Heeh. bahaya semua nih. Bahaya? Semua bahaya. Bahayanya kemana? Sesuai ancaman Pak RT, tahu sendiri kan Pak RT biar budek orangnya adatnya. Ya mendingan kalau mau gua sih nggak begitu marah. Paling lu komandan yang disalahin. Emang gua yang hilang? Enggak, sekarang kita teyan. Teyan apa rebab? Teyan. Beli pohon nangka yang gede. Kita bikin stempel.